bo ma phaima hingka haisi jara sini yapre sajak pen wngui ma sawang wngno jara yapre sajak pen musical orchestra yapri sajak toromdi kalapan na phunungkha engke orchestra birthday samung jekunu anytime no sungno manai sungbai kwrwngdi sini kokdung number rwjak tongo norok habui hingke no manai sungno jephru nango suno call khaidi kalabari wngdi taboromdi kalapanda ni tabuk bem bai kham tamjaknai wngdi jekunu kisiu bai phano tamjaknai all na orchestra phano khainai wngdi kalabari o abo hai phano swng khalai nongno joto jinis no swng khalai rwnai aboni bagui no swng sawo tei ani channel no kwtal khe nai tongnai norok subscribe khaidi hingke bell icon chino tapokdi share khaidi o video no jara kalabari nangai tongnai ta tong kalabari season choli tongo orchestra season choli tongo abo hai hingke norok nangui tongkha hingke swngbai kwrwngdi aboni bagui no baksa sai maya tongo tamoni bagui hingke kalabari nangui tongo khos maya wngui tongo obo hai wngui tongo onek no ma hai tongo hingke aboni bagui baksa kisiu drum set tamnamo songo kalabari o jani bwsani kalabari o tongsato khainamo songo hingke khaimaya ngo bem bai singma tamo obo hai tongo kisiu bai khaina kok khaimaya hingke ang khe nongno sawo sini video bo kisa nainai di norok saimano chwng tam khalai khe tam abo nugui no swing drum set bai bo tamo bem bai bo tamo nainai di sini video tongrojak tongo jaga o sini video habui naikhe norok nukgwi baikhe tam tai norok orchestra rwchabmung tabo orchestra khainamo chungkha rwchabmung stage o orchestra khainamo chungkha jekunu khainamo chungkha tring bo phaimani tabo tring kainamo chungkha swngbai kwrwngdi chwng joto kisiu bebak khai rwnai tring point o chwng khai rwnai aboni bagui nongno request khaio norok sini o video no jara nugya rok no o nugya no share khai redi aboni bagui tring wngdi taboto tring December ni 21 tariko tring phaino norok advance tring ni bagui booking khaina khe khaimano hingke sini ni koma rok rijak tongo bebak nainai sini kokdung number rijak tongo norok tring khainamo chungkhe khaidi hingke tei kaisa kok orchestra tring hingke tei kaisa kalapanda o tamung rok aborok ni bagui bo swng tongo norok bai baksa swngbai kwrwngdi kalapanda ni bagui norok romdi tabuk ani bwsano kainai ta ani tako bukhukno phano kainai wngkha ah jaga o ang music tamna nango eba gan phano rwchabna nango abo haikhe sari hingke chwng thangai nai nongno khalai rwnai program khai rwnai aboni bagui no request khaio jara kalabari nangui tongnai hachal wngdi jeba gana phonungdi chwng joto jaga no thanai chwng joto tripura o chwng o tripura o chwng je jaga phano khormani hachal phano wngkha gana phano wngkha chwng joto jaga no khai thanai abo hai program aboni bagui no request khaio norok video no nai tongkha hingke norok je nangui tongnai rok no borok samung nangui tongkha tamnani jabong bwsao abo hai khainani orchestra phano khaina hingka aborok ni bagui phano nangui thangkha hingke swngbai kwrwng mano abo haisi jara baksa khos khai phano maya tongo abo hai tongo hingke swngbai kwrwngdi kalapanda phano wngkha orchestra wngkha hingke tabuk advance December ni tring phaio no o tring ni bagui bo norok tabuk swngbai kok sana khe saimano booking khaina khe khaimano tamoni thaikhe chwng kunu jaga phano booking yako takhonyo tring ni bagui December ni bagui ta hingke tabuk December ni bagui bank o booking khlainai o bank tamung no abo tong tabuk saimaya kho kunu jaga phano booking maiyakho je jaga mano ah jaga no chwng thanai tring ni bagui je jaga tring ni bagui chwng booking mankha hachal phano wngkha gana phano wngkha chwng ah jaga no thanai abo haita aboni bagui no request khaio khapangni tei tako tei bukhung chukno tai ani o video no live video nai tongnai rok no ang request khaio norok jara saimaya rok no kisa sai redi hingke video rok no bo share khaina tapokdi jesik masa norok share khai redi hingke se aswk no bui nungnai aboni bagui no ang nongno request khainamo chungo
video ni bisingtwi direct ang live habi ma sakano ang bagay no tam bagay kake ang direct video khainai aba kek sanan asuk ani editing ro khainani somoi ma yangai time shot bai ang no sai marka hingke aboni bagay no jara abo naina rok no share khairigi nongni dol baksa tongo borok share khailai ro hingke borok share khaite ningye no o video no joto no nukbai ano oboni bagay ang no request khaio jora tong bisi kwrwi kha tamni bagay hingke chini bisi katal ni bagay jora bisi kwrwi kha tai bwswli tong siba wansuk nai di norok chini o jora rok bisi kwrwi kha tamni bagay hingke bisi katal bosoro waisa ongo chini o bisi katal bisi katal no palina bagay tauromdi onek borok tauromdi onek area onek jaga onek tauromdi district obo hayo program ongo agi khe tamo kaisa jaga ongo hingke tabo khe jotono khaio jotono chini borok rok tamo jotono ek wngbai kha aboni bagay no ek wngbai bagay no chini borok rok jotono tabo khe program khaio bisi katal pali aboni bagay no palina bo nango o bisi katal no khlaina bo nango haikhaise chini dofa rok yongnani kuchugo kaimanani aboni bagay no angbo chaitugui tongo norok bai norok ano sakangkhe norok bai ang kwrwngwi norok bai nongni bwkhano tongthorwi manani aboni bagay no angbo chaitugui tongo o bisi katal no bahai khe khainai bahai khe naithotok khlainai abo ani bwkhao uansukjak tongo aboni bagay no nongno sao je video nugya tongnai borok no norok kisa please norok kisa share khaijadi hingke jara program nangui tongkha orchestra wngdi kalipanda wngdi borok no kisa saklai rijak norok rwchapmung phano wngdi mwsamung phano wngdi oboni bagay no chwng no request khlaio chini oro bebeng tongo aboni bagay no hambai asoni kok norok jotono no o video no share khairwi good morning chong kaham jotono no.